Our today's topic, we are going to talk about the religion of Islam. I believe many of us has already understood what Islam is all about. Saya sangat percaya bahwa adik-adik teman-teman itu sudah punya basic understanding of the religion of Islam. However, namun demikian, we need to discuss more deeply to get more understanding, to have a better understanding about our own religion. And we appreciate your time to come today, especially to our fellow colleague, Ozwan. Good morning, Ozwan. Are you Good there? morning, Doc. Okay, Yeah, we are happy to have you here. We know that in Sudan now thank it's you. a very early morning. It's a bad time, but you do your great job. So you join us, and thank you very much for your time. Okay, Thank you, Doc. yeah, you're welcome. So this is our agenda today. So we're gonna have a discussion, and also we're gonna have a short video. But I believe if you have gone to the Sicola, I think there is a short video there too. But here the video is going to be a little different. It's about a song and a very popular song, but talking about the religion of Islam. So this is our learning outcome. At the end of the class, students will have a broad and deep Islamic insight. So number two, recognize the urgency of religion as a sort of life of value. And number three is making the Quran and Sunnah as reference and the way of life and have abilities to actualize Islamic spirituality in individual and social community life. So these are four our learning outcomes that we expect you and us have a better understanding at the end of this meeting today. Okay, let's go to Slido. Okay, I would love you to come to Slido uh, to answer one single question from me, from us, I mean. Okay. Okay, join at slido.com with the keyword Pi 2020. Go. Visit slido.com and then write down the code PAI 2020. Your time start now. The question is, why do you think religion is needed in our life? Mengapa menurut Anda agama dibutuhkan dalam kehidupan kita? Okay, no one is log in now. Belum ada yang login. In your browser, please type www.slido.com and then put the code Pi 2020. Okay, anyone? Can you see these ones on your slide, on your monitor? Hello? Okay. Yes, Someone I can just, see that. okay, all right. All right, so one is already came in and he or she wrote in Bahasa, that's okay. But if you want to write in English, then that's fine too. Okay, this person wrote, agama berperan sangat penting dalam mengatur kehidupan manusia dan mengarahkannya kepada kebaikan bersama. Artinya agama tidak hanya memberi nilai-nilai bersifat moralitas,
namun juga menjadikannya sebagai fondasi keyakinan. Agama mensyaratkan moralitas sebagai bagian iman secara keseluruhan. Thank you for the students who wrote this one. Okay, we are waiting for another. The question is, why do you think religion is needed in our life? Come on. Very short answer, not necessarily very long. Okay. Agama adalah pedoman hidup dan menjadi tolak ukur mengatur tingkah laku penganutnya dalam kehidupan sehari-hari. Baik atau tidaknya tindakan seseorang tergantung pada seberapa taat dan seberapa dalam penghayatan terhadap agama yang diyakini. Thank you for this person who wrote this one. So we have 14 students and we are expecting to have more. Okay, we got more now. Okay, one of you wrote in English, because religion is the key to the way of life that demands us in doing things in this life. Thank you. We have 4 already. Okay, someone's wrote, thank you. 6 students came in. Agama, simple. Religion's supposed to lead us to the right directions. Okay. Thank you. Now we have 8 students. Sorry, I should write in Sekolah or where? Look at this. Look at the monitor on your mobile phone or on your laptop. There is a question. You have to join in www. Can you see the slide? Can you see my slide? Yeah. I didn't find anything. You have to visit www.slido.com, slido.com, and then put the code P. Sorry, PAI 2020. Oswan, can you? If you see my slide, then you will be able to go in. Just visit Slido, SLIDO.com, and then put the code PAI 2020. Oh, beautiful opinion. Agama merupakan petunjuk Tuhan kepada manusia agar manusia tahu apa yang mesti dikerjakannya semasa di dunia sehingga kelak bisa selamat kembali kepada Tuhannya. Thank you for. Okay, we have 9 students log in now, and according to number of students present on Zoom, we have 14. It means we have another 4 students, now 10 students already. Mengatur kehidupan manusia dan mengarahkan kepada kebaikan. Great. Okay. We are waiting another 4 students. Oswan, are you okay? Are you fine? I've been take a screenshot and send it to you in WhatsApp. Can you just look it at it? Because I didn't find anything. Okay. Are you using your laptop at the moment? Are you using your laptop or your mobile phone? Smartphone. Your smartphone. Okay. But can you see the slide on your smartphone? Just the opinion of other people. Yeah, but you have to come look at the left side.
slido.com, and then you go to there and put the code PAI 2020, then you can write your opinion too. Have you written your opinion already? Yeah, I can write it down for you. And you did it? Okay, now we have 10 students. I'm not sure where the problem is. We have 10 students log into slido.com. We have another 4. Okay, this is our beautiful opinion. Some of them are written in Bahasa, many are written in Bahasa, and a few are written in English. Let me read all of you. Mengatur kehidupan manusia dan mengarahkan kepada kebaikan. And then, agama merupakan suatu kepercayaan tertentu yang dianut sebagian besar masyarakat, merupakan tuntunan hidup. Sebagai sarana terbaik untuk mengajarkan hal-hal yang baik yang dapat menguntungkan banyak pihak sesuai dengan perintah atau larangan yang harus dijalankan dan dipatuhi, agar seseorang bisa menjadi pribadi yang lebih baik dan selalu berada pada jalan yang kebenaran dan kebaikan menurut ajaran dan kepercayaan masing-masing. Religion supposed to lead us to the right direction. Oke, agama seharusnya bisa membimbing kita kepada arah yang benar. Agama membantu dalam menciptakan etika, juga mengatur nilai-nilai dalam kehidupan sehari-hari. Because religion is guidance to our life. Karena agama itu adalah pedoman kehidupan kita. Agama merupakan petunjuk Tuhan agar manusia tahu apa yang mesti dikerjakannya semasa di dunia sehingga kelak bisa selamat kembali. Oh, beautiful. Okay. Because religion is the key to the way of life that demands us in doing the things in this life. Okay. We have 11. Okay, should we wait? Oh, we have 15 students, so we missed 4, but I think that's enough. Okay, that's enough now. Okay, thank you so much for your great contribution, and I'm sorry if you are not able to send your opinion to slido.com. Thank you so much. Okay, I'm gonna stop the share, and we're gonna continue to our PowerPoint. Ibu Rahma, any comment about students' opinion? Ibu Rahma, mungkin ada pandangannya Ibu terkait dengan pendapat mahasiswa dengan pertanyaan? Ya. Saya kira sudah menyeluruh itu pandangan mereka, sudah mencakup sesuai dengan pengalaman mereka di dalam menjalankan agama. Okay. All right. Thank you, Ibu. Okay. All right. So, why religion? Okay. Kenapa agama? Karena religion cannot be separated from human's life. If you still remember, kalau teman-teman masih ingat, in our previous discussion, the dimensions of humankind. Mudah-mudahan teman-teman masih baca. Ada dimensi manusia, salah satunya adalah one of the dimension is religious spiritual. Okay, what it means? Apa itu artinya? Bahwa the human being needs a religion and to obey Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okay, mudah-mudahan teman-teman masih ingat. There are 4 dimensions in the Quran, in Islam, about humankind. Number 1 is religious spiritual. Masih ingat teman-teman sekalian? Number 2 is society. Artinya manusia membutuhkan sosial. We cannot live alone. And number 3, intellectual. We need intellectuality because a lot of things need to be learned in the world. Ada banyak hal yang harus dipelajari dalam dunia ini. So that's why we need intellectuality. And the 4th is ada yang ingat dimensi yang keempat? Jadi dimensi religious spiritual. Okay, dimensi sosial masyarakat, dimensi intelektual peradaban, and what is number 4, Ibu? Emotional. Emotional. Okay, so these are 4 dimensions in Islam regarding the humankind. So that's why religious spiritual human needs a religion. Okay, need a spiritual to obey Allah Subhanahu wa Ta'ala. That's why religion cannot be separated from human's life. Olehnya itu agama tidak bisa dipisahkan dalam kehidupan manusia. Okay.
Dia adalah kebutuhan. Okay, so now we are talking about the functions of religion according to Mahmud Shaitut. Okay, according to Mahmud Shaitut, okay, he divided into three functions. Number one is soul and heart. So purifying soul and cleansing heart. Okay, mensucikan jiwa dan membersihkan hati. Okay, the function number one is religion is purifying soul and cleansing heart. The second functions according to Mahmud Shaitut is obedience. Okay, ketaatan dan kepatuhan to God Allah Subhanahu wa Ta'ala. And the third one is guidelines. Some of you have already written in your opinion in a few moment ago. Beberapa di antara sudah menuliskan kata pedoman, kata petunjuk in your opinion previously. Okay, so this is the functions according to Mahmud Shaitut. Okay, we will compare to another opinion from another expert. Kita akan membandingkan pendapat ahli yang lain terkait the functions of religion. So according to Mustafa Az-Zuhaili, so he divided into 6. Okay, dia membagikan dalam 6. Okay, more or less there are some are the same as previously. Ada beberapa di antaranya yang sama dengan yang tadi. Okay, spiritual, motivations, guidance, means, sarana. Okay, sebagai sarana dalam pendidikan spiritual, balance. Bukan balance yang besok ya teman-teman sekalian. Okay, so it's about keseimbangan between our body and spirit, between worldly and hereafter. Our religion teaches us not just you love the world, but you also have to remember the hereafter. Agama kita itu mengajarkan kita bahwa jangan hanya mengingat dunia, tetapi kita juga mengingat ukhrawinya, akhiratnya. Okay, there should be a balance. Maybe in our daily life we observe, mungkin dalam kehidupan sehari-hari kita mengamati ada orang the prayer is very good, puasanya bagus, amal-amalnya bagus, okay? Tapi dalam horizontal life-nya, kehidupan horizontalnya itu tidak seimbang dengan vertical life-nya. This is not actually the balance according to our religion. Jadi harus diseimbangkan antara dunia dan ukhrawinya. Okay. Ibu, any addition information? Ada yang mau ditambahkan, Ibu? Nanti di kerangka dasar sudah ada slide-nya belum, Pak? Saya lihat dulu sebentar ya. The functions of religions according to Al-Maragi, dia membagi dua antara soul dengan batinnya. Okay, it's pretty much the same, purify the soul and free the mind from belief. Okay, dan seterusnya. Kemudian improve batin, attitude based on good goals. Tadi juga sudah ada yang menyebutkan beberapa kata-kata baik yang mengarahkan kita kepada kebaikan. Saya mau kasih menonton dulu, Ibu, enggak apa-apa? Silakan Pak. Okay, kita mau kasih sesuai dengan yang schedule-nya, toh? Iya. Can you see this, guys? Okay. Mudah-mudahan. Sorry. مساحة لو نعيش بلا سماحة وانت عايشنا بحب لو تضيق الأرض نسكن كل قلب كل هذه الأرض ما تكفي مساحة لو نعيش بلا سماحة وانت عايشنا بحب لو تضيق الأرض نسكن كل قلب
احترام بمحبة وابتسام انشروا بين الأنام هذا هو دين السلام لما نزرع حب نلاقي ثماره نملأ الدنيا عمارة كل ما تكفل بدرب تظهر البسمة وتمحي كل كرب لما نزرع حب نلاقي ثماره نملأ الدنيا عمارة كل ما تكفل بدرب تظهر البسمة وتمحي كل كرب بتحية وبسلام انشروا أحلى الكلام زينوا الدنيا احترام بمحبة وابتسام انشروا بين الأنام هذا هو دين السلام بتحية وبسلام انشروا أحلى الكلام زينوا الدنيا احترام بمحبة وابتسام انشروا بين الأنام هذا هو دين السلام Okay, beautiful song. Beautiful song itu. Okay, so I think the song is very popular among us, but what I'm gonna ask you is each of you may be able to identify the key words regarding the lyric from the song. I think the song is talking about our religion. They say religions of peace. Okay, Din as-Salam. Din as-Salam meaning religion of peace. Dinul Islam. Yeah, Dinul Islam. Dinul Islam. So, can any one of you identify the keywords from the lyric of the song? Ada yang bisa mengambil kata-kata kunci dari lagu tadi? It's a very popular song now. Yeah. Who is this? JO11. Mau bicara kata-kata kunci yang dihadirkan tadi di lagu. The keywords. Halo. Agama untuk kedamaian. Okay, kedamaian. Okay. Yeah. Oswan, can you identify one keyword from the song? Say it in Arabic or English? Either way. Well, we were talking about just our religion. It's based on love and helping other people and give it to everyone, because it's like sadaqah. The symbol like تبسمك في وجه أخيك صدقة. So it just told us to be just sound be in love. So spread the as love. You mentioned, it is, yeah, as you mentioned, it's also it's just about being peace. It's important thing that we have been talking about. Just try to explain our religion. It's Muslim.
grateful or most beautiful religion that you can that you can know about it or hear about it. Like just based on love and helping other people and so spreading love and helping other people, respect other people, right? Yeah. Okay, that's the basis of our religion. Okay, thank you, Oswan. Yeah. Thank you, syukran. Okay, ada yang lain teman-teman sekalian, kata-kata kunci yang Anda dapatkan? You may say in Bahasa, or you may say in English, please. The song describes about our religions. Lagu tadi menggambarkan bagaimana agama kita. Okay, the previous one say peace, ada yang mengatakan peace tadi, and Oswan say our religion is based on love and helping others. Ada lagi kata-kata kunci yang Anda dapatkan? Okay. If not, then we will continue the next slide. Ibu Rahma, I may not present kerangkanya Ibu, the frameworknya di dalam slide ini. Saya langsung kepada karakteristiknya Ibu. Mau dijelaskan? Ya, kalau karakteristiknya itu tadi sudah ada sebagian di dalam lagu tadi. Yeah, alright. Yeah, Nah, yeah. Ini saya mau bagi kelompok Bu, mereka akan diskusikan salah satu dari 6 karakteristik, meskipun ada 9 tapi saya bagi 6 dulu. Enggak apa-apa Bu? Iya. Oke, alright. Sesuai dengan skill saja Pak. Okay. So we will sorry, I got a cough today. I'm not feeling well today. I'm sorry. Saya agak batuk hari ini. So find out more about the characteristic of Islam as follows. So I divided into 6. Ada 6 karakteristik daripada agama Islam. Number 1 is universal. Number 2 is fitrah or nature. Number 3 is perfect. Number 4 is absolute. Number 5 is balance. And number 6 is flexible. Now we are going to be in a group. So you have to find out what is all about this characteristic. The explanation when you got universal, what does universal mean about Islamic characteristic? Apa artinya universalitas dari yang dimiliki oleh agama ini? When you have fitrah or nature, what does fitrah or nature mean? Apa artinya? Jadi harus dijelaskan pengertiannya. Kemudian perfect, sempurna. Why does Islam is perfect? Why is Islam perfect? Mengapa agama Islam itu sempurna? And number 4 is absolute, mutlak. Okay. Number 5 is balance, seimbang, and number 6 is flexible. Okay. Now we will put you in a group, and we have di luar daripada saya dengan Ibu Rahma berarti apa namanya? Kita ada 17 ya. 17 dibagi 16 dibagi 6. Oke, kita akan coba lihat grupnya dulu. We're gonna have 6 group. Oke. Ada satu grup yang 3 orang kayaknya. Iya, oke. Yep. Create. Oke. Ibu Rahma, kita masuk di kelompok 2, Ibu Di. Kita jadi memantau di situ. Oke. So 15 minutes, is that okay? Or 10 minutes? 10 menit saja ya diskusinya. And later on, you will have to discuss, present your discussions result or discussion conclusions from your group. Saya kasih 10 menit. Sudah diingat, kelompok 1 itu universal. Oke. Kelompok 2 itu fitrah or nature. Kelompok 3 itu perfect. Group 4 is absolute, and group 5 is balance, and group 6 is flexible.
Remember that one, okay? Saya akan kelompokkan Anda mulai dari sekarang. Okay. Go to your group and discuss about the topic you have been given. Buka story kan deh, kasihan. Ini Hello. toh. Halo. Hello everyone. Halo. Ini room 1 ya, group 1. Yeah. Okay, what do you have? We just about to start about universal. Okay, so find out more on internet what is all about universality from these religions, okay? Okay. And then please pick up one person to be your group speaker later when we share in a main room, okay? Okay. All right. Okay, thank you very much. I'm going to leave you. I'm going to another group and then enjoy your discussion. You have 10 minutes. Now it's 7 minutes remain for you, okay? Bye. Okay. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, some mistakes. Okay, I'm gonna send you back to your group. Sorry. Okay. Oh my gosh. Okay, please go back to your group. I'm sorry, Doc. My Technical barrier. Okay, Faraz, are you with us? Hello, Assalamualaikum, Faraz. Hello, Faraz. yes, Doc. Okay, you joined us today. Thank you. Assalamualaikum. How are you? I'm fine, and you? Fine, thank you. Okay, كيف الأمور؟ I'm really sorry, Doc, because تمام الحمد لله. كيف حالك؟ بخير الحمد لله. ما internet bad. الآن كل الطلاب في الفرقات هم يتحدثون عن الإسلام. أنت سأرسلك إلى الفرقة الخامسة، تمام؟ إلى الخامسة. طيب تمام. أيوة. الخامسة أنت ستتحدث عن balance. What does balance mean about Islam? Discuss with your friends in your group. What does balance mean about Islam characteristic? Okay, I'm gonna send you to group 5.
Okay, just go to group 5 for us. Okay. Hello. Halo. Can I see your faces, please? Boleh saya lihat wajahnya? Faras, هل يمكن أراك وجهك يا أخي؟ فرس البنا, are you with us? أنت معنا؟ نحتاج إلى وجهك يا أخي. هل يمكن نرى وجهك؟ Oke, nampaknya ada kesulitan di Faras ini. Oke, sorry, what is your name? Yang sekarang ini JO11 ini siapa namanya ini? Fauzan. Fauzan, oke. Kamu sendirian ini Fauzan, gak ada teman tadi sama siapa ya? Feras, Feras, just Feras. So Yes, I'm sorry. Okay, can you show us your face, Faras? Is it possible? Okay, هل يمكن؟ Okay, كم ساعة الآن أنت في جدة أو في مكة؟ Oke, siapa tadi namanya ini yang hadir? Sorry. Albano. No, you. Fauzan, oke. Kelompok 5 itu kan Anda diminta mencari yang balance ya. Oke, silakan cari informasinya dan sebentar Anda share di main room karena ini, kayaknya ada now. Hai Faras. Marhaba. مرحبتين كيف مرحبا حالك؟ بخير الحمد لله ما شاء الله. كم الساعة الآن؟ في جدة ولا في مكة؟ في جدة. جدة. كم ساعة الآن؟ الساعة الساعة 4. الرابعة؟ ما شاء الله. أيوه. Ini sudah jam 10 Fauzan di sana. Okay. الوقت صعب عندي أنا. Okay. بس انت مع فوزان انتم تناقشان عن البالانس. What is balance about a characteristic of Islam? Okay? Okay. Okay, you have 5 minutes remaining and please just discuss who is going to be your speaker when we go back to our main room. Discuss presenting your conclusions. Okay? All right. Okay, so I'm leaving you because I'm going to another groups. Okay. Enjoy the discussion. Bye. Okay. Assalamualaikum. Ahmed Fauzan. Yeah, trust. You can find about characteristic of Islam for balance, about why Islam balance for Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Dok. Waalaikumsalam. Okay. Sudah temukan yang kelompok 3 ini ya, room 3 ya? Iya, Dok. Okay. Iya, I am not a dokter gigi ya. Oke. Perfect. Jadi temukan salah satu sumbernya apa yang dimaksud dengan agama Islam itu karakteristik. Why Islam balance? Okay. Iya, Dok. All right. Like that. Yes, sir. Okay. So you have 3 minutes remain, and then please choose one person to be your speaker to share the conclusions in the main room. Okay. Yes, sir. Okay. Thank you. I'm leaving. Enjoy the discussion. Yes. Bye. Thank you. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
sabar, syahadat, dan infak berbaik dengan tetangga. Apa? Oh, halo dok. Ya, halo Pak. Assalamualaikum. Silakan lanjutkan diskusinya. Silakan lanjutkan. Iya. Apa yang didiskusikan sekarang ini kan Anda dapat fleksibel ya? Iya dok, iya Pak. Apa kira-kira maksud dari fleksibel itu sebagai salah satu karakteristik dari agama Islam ini? Kasih banyak kemudahan Pak. Misalnya kayak yang kayak cewek kan seharusnya cewek kan harus menutup seluruh auratnya kan, tapi dikasih kemudahan dari kecuali tangan sama muka bisa diperlihatkan. Itu contohnya menurut saya yang baca di artikel Pak. Contoh lainnya? Contoh lainnya. Oke, coba yang satu bicara. Siapa ini? What is your name? The first speaker, what is your name? Siapa ini yang tadi bicara? Larissa, Pak. Oke. Maaf. Yap. Kalau saya karena Islam itu fleksibilitas, karena setiap umat-umat itu berbeda, baik latar belakang maupun kondisi tempatnya. Dalam Islam sendiri kita juga Allah tidak membuat kita kesusahan di dalam agama. Kalau saja Allah membuat hukum menghendaki adanya kemudahan dalam agama, mengapa kita membuat diri kita susah seperti dalam hal sholat, kita dapat sholat berdiri, duduk, begitu. Iya. Kalau sudah bisa duduk, baring. Kalau sudah bisa baring, dalam hati. Kalau sudah bisa dalam hati, berarti tinggal disolati, oke. Baik. Nah, satu orang di antara kalian jadi bisa share sebentar ya di main room, oke? Iya, Arifah Pak. Oke, salah satu di antara Anda lah pokoknya. Oke, waktu Anda tinggal 10 detik. Oke, I'm waiting for you in main room, oke? Iya Pak. Oke, assalamualaikum. Okay, welcome back students and Ibu Rahma. The group which is accompanied by Ibu Rahma, I guess you guys will have a lot of information from Ibu Rahma. You are lucky to have her in your group. Semoga yang di kelompoknya ada Ibu Rahma itu bisa memberikan penjelasan lebih detail lagi karakteristik yang Anda dapatkan. And in group 5, I'm sorry you are the only one because our classmate from Jeddah, Kingdom of Saudi Arabia, just appear a couple of minutes and then gone. Oh, perhaps he's back. Kayaknya dia kembali lagi nih. Okay, welcome back Faras. Okay, he belongs to group 5, but perhaps his connection is poor, so he is going out and going in many times. Faras, are you there? Yes. Okay, thank you. Welcome back. Marhaba. Okay, let's begin our share. Kita akan mulai dengan berbagi. Begin from room 1. Okay, room 1 is talking about universality of Islam. Who is going to be the speakers? Please welcome group 1 speakers. Okay. Oke. Perkenalkan dulu grupnya atau tidak? Oke, boleh terserah. Oh, perkenalkan. Saya Rizky Putri Reza Ramadhani dari kelompok 1 akan menyampaikan hasil dari diskusi kelompok saya. Materi saya adalah Islam merupakan agama yang universal. Islam bukan hanya merupakan agama penutup bagi agama-agama yang dibawa Rasul menurut surah Al-Ahzab ayat 40. Tapi juga merupakan agama yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk seluruh umat manusia dimanapun ia berada dan kapanpun ia hidup. Menurut surah Al-Maidah ayat 3 yang artinya pada hari ini telah kusempurnakan untuk kamu agamamu dan telah kucukupkan kepadamu nikmatku dan telah kuridhoi Islam itu jadi agama bagimu.
Keuniversalan ajaran Islam pada hakikatnya terwujud dari hal yang paling mendasar dan pokok dari seluruh konsep Islam, yaitu keyakinan akan keesaan Allah dan tauhidullah. Konsep tauhidullah adalah konsep khas Islam dan menjadi asas yang paling esensial dalam seluruh sistem Islam yang dapat melahirkan jiwa kaum muslimin yang merdeka dari intervensi, penekanan, dan intimidasi manusia lain. Sekian dari kelompok 1. Terima kasih. Thank you. Let's give a reaction to the group 1 with perhaps your thumb up in your screen. Kita kasih reaction untuk kelompok 1. Good. Thank you. Ibu Rahma, ada yang mau ditambahkan Bu tentang keuniversalan? Mungkin ada yang missing dari penjelasan teman-teman adik-adik ini. Ibu Rahma? Thank you so much for the group 1. Jadi tadi sudah mengungkapkan the teaching of Islam is for all every humans. Jadi ajaran agama Islam itu berlaku untuk semua manusia, and from the beginning until the end of the world. Jadi yang namanya universal itu karena ajarannya berlaku dari awal dia dimunculkan sampai akhir masa, at the end of the world. Thank you for mentioning Quran surah Al-Ahzab. Terima kasih kelompok 1 sudah menyebutkan surah Al-Ahzab. Thank you. And then let's continue to group 2. Who is the speakers? Fitra or nature? Yes, Misal. Please introduce your group so everyone can recognize you. Silakan. Sorry, I didn't turning on my It's fine. Video. At least we listen to your voice. There's some problem. Yes, at least you can listen to my we voice. Listen to your voice. So I'm from Group 2, Ainun Aisyah from Department of International Relations, and Nahda Syafi'ah from Kedokteran Gigi. Kami akan menyampaikan pendapat tentang Islam dan nature. Sependapat kami ini Islam and nature, Islam dan nature ini maksudnya fitrah ya. Islam is taught us how is human's nature, that we have to have tolerance, good to everyone, that we are the same to everyone in God's eyes. There are no lowest or highest people, there's just human. Our nature is to help those who need a help, be thankful to what we got, lives with happiness, and didn't forget from where we are. Islam adalah agama fitrah karena sesuai dengan kebutuhan manusia untuk tunduk kepada Tuhan dan dapat membimbing manusia kepada cara beribadah yang benar. Fitrah juga diartikan sebagai sunnah Nabi Muhammad SAW dan juga sunnah mengartikannya dengan sunnah-sunnah para nabi. To make it short, Islam is just like something that make us remember how we were before we grow up. We were so pure and kind, we always smile to other people. Itu adalah pendapat singkat yang kami bisa capai dalam 10 menit, sir. Sorry for. Thank you for the. Maybe. Thank you for the conclusion. Yes, it's based on the human needs. Fitrah itu karena disesuaikan dengan kebutuhan manusia. That's the key point from fitrah. Ibu Rahma, ada yang mau ditambahkan ini Bu, sesuai dengan karakteristik fitrah ini? Mute ki mic tak Bu? Mute ki. Bisa di-on kan mic tak, Ibu Rahma? We are not listening to your voice. Tidak terdengar suara tak Ibu Rahma? Tabe, mute kiri mic tak? Ya, silakan Bu. Ada yang mau ditambahkan terkait penjelasan adik-adik tadi? Iya. Sesuai dengan fitrah itu adalah bahwa sudah betul tadi bahwa sesuai dengan kebutuhan manusia, karena pada dasarnya manusia itu butuh Tuhan, ya. Pada dasarnya manusia butuh Tuhan. Oleh karena itu yang paling esensi daripada manusia itu adalah dia harus bertuhan. Meskipun pada kenyataannya ada manusia yang mengingkari Tuhan, tetapi dalam kondisi menghadapi masalah itu pasti akan muncul fitrahnya itu dengan mengucapkan oh my God atau ya Tuhan. Ya, itu fitrah itu yang muncul itu.
Saya kira itu yang Thank ya, you, Ibu Rahma. Okay, so the main point is fitra means that based on the human needs. Okay, in every problem that humankind face, undeniably tanpa disadari, human will say, "Oh my God," when they got the problems. Ketika mereka mendapatkan masalah, tanpa disadarinya dia mengucapkan, "Oh Tuhan saya." Okay, oh my God. Thank you, Ibu Rahma. And then we will move to group 3. Room 3, where are you? Yes, sir. Okay. Who is this, the speaker? Introduce yourself and your group. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ada dari grup 3 yang akan membahas tentang perfect atau kesempurnaan dalam Islam. Dari diskusi kami mendapatkan Islam merupakan agama yang tidak dibatasi oleh dimensi ruang dan waktu. Yang dimaksud adalah Islam sebagai penyempurna agama-agama juga berlaku sampai kapanpun, tidak peduli di zaman teknologi secanggih apapun. Kesempurnaan Islam bukan pada bentuk negara yang memiliki dasar Islam. Bentuk kesempurnaan Islam ada pada petunjuknya. Islam juga merupakan salimul akidah, bersih akidahnya, di mana seperti yang disampaikan dalilnya di dalam Al-Quran surah kelima Al-Ma'idah ayat ketiga, hari ini aku telah menyempurnakan untukmu agamamu dan aku telah memuaskanmu dengan nikmatku dan aku telah menjadikan Islam kuridai menjadi agamamu. Selanjutnya, Islam adalah agama yang jelas. Jelas yang dimaksud seperti arti kata Islam yang artinya selamat. Yang dimaksud dengan selamat di sini yaitu selamat dunia dan akhirat. Selanjutnya lagi, dalam Islam kita cuma mempunyai satu Tuhan, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya dan yang terakhir, kitabnya kita adalah Al-Quran, tidak pernah berubah semenjak diturunkannya Al-Quran hingga saat ini. Mungkin itu yang dapat kami diskusikan selama 10 menit. Terima kasih. Pak, mute kian itu. Suara ada Pak, kita mute. Mute. Tabe. Tabe Pak, mute ki suara. Iya Pak, tidak kedengar suara tak? Karena kita mute mungkin. I'm sorry. Okay. Group 3 explaining about the perfect of Islam, and she refers to Al-Maidah chapter 3 verse 5. Tadi kalau tidak salah dia merujuk ke Al-Maidah surah ketiga ayat kelima. Bisa dibacakan ayatnya itu? Anyone wants to recite untuk mempertegas penjelasan dari kesempurnaan agama Islam? Di kelompok 3 masih kedengar? Are you listening? Yes, sir. Okay, can you recite? Boleh dibaca? Recite the first Al-Maidah surah kelima ayat 3. Sempat dibaca, dilihat surahnya. Can you? Hari ini telah kusempurnakan dan seterusnya. Hari ini aku telah menyempurnakan. No, the first ayatnya boleh? The first. Ya, dibaca ya. Bisa? Ayatnya? Ya. Dapat? Hello? Al-yawma akmaltu. Do you have a problem? Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati itu lakumul Islam madinah. Okay. Al-yawma akmaltu lakum. Coba dibaca ulang.
Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu ni'mati wa raditu lakumul Islam madina. Okay. Wa atmamtu lakum ni'mati wa raditu lakum Islam madina. Today I'm completed everything and I am I agree that Islam is becoming your religion. Itu deklarasi dari Allah di ayat terakhir di Padang Arafah pada saat wukuf terakhir Nabi Muhammad dibacakan ayat ini. So ini semakin memperjelas, this is emphasize that the teaching of Islam is perfect. Ajaran Islam itu sudah sempurna. Ya, Ibu Rahma, any additional information? Ibu? Jadi kesempurnaan Islam itu dapat dilihat pada ajarannya yang meliputi berbagai aspek, ya. Jadi ajaran Islam itu ada tuntunan mengenai nilai-nilai sosial budaya, aspek ekonomi, politik, bahkan negara, ya. Kesempurnaan ajaran Islam itu disempurnakan dengan adanya yang namanya penafsiran-penafsiran di bidang hukum Islam yang disebut dengan fikih. Ya. Makanya ada yang disebut fikih muamalah, ada yang disebut fikih siasa, fikih politik, sehingga terkonek tadi dengan karakteristik yang lain, yaitu yang bersifat universal. Jadi Islam memang is the best solution, ya. Thank you, Ibu Rahma, for the additional information. Okay, let's move to room. Are we moving to room 4 or room 5? Room 4. Room 4, okay. Please, room 4, everyone, welcome. Yes. Okay, group 4. Oh, Oswan, are you the one to present? Yes, I am. Okay, please, your time's now. Okay, first of all, when we hear that word, it's absurd. It's referred to Quran, which cannot be appreciated. Which means, or let's take an example to explain more. ولا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الإيمان فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة مؤمنة صدق الله العظيم. في الآية دي أو this verse from the Quran, it just give us a pursuit just give us a pursuit to we can just back to give kafarat itam al masakin, or we just can give them the food, or we can also give them tahrir al just dhabh or nahr. This is the first thing. And second, for Muslim, the purpose of human life according to Islam has been determined and given various instructions and guidelines in the whole book of Quran. Therefore, Islam is a pursuit that's the first thing that we should know, or that is the first thing that we have think about when we heard that Islam is a pursuit. That means give us the right or to do a lot of things, or just explain a lot of things. Even Prophet Muhammad explained a lot of things. Explain a lot of Quran, but there are a lot of things that doesn't explain. So we should back to know the Deen Islam, or just it's just give us the right to do a lot of things, but in a limit. They put a limit in a lot of things, and we just explain based on Quran. So that's it. It's the first thing that we know, or that's the whole point that we know when we hear that episode. That's all? Yeah. That's well, I'm sorry, I might have a poor connection with the voice, because I personally cannot listen very well with your explanation. But are you referring to one chapter in the Quran to emphasize your explanation? Can you mention are you referring to one chapter in the Quran for your explanations about absolute? What surah? Al-Ma'idah. Al-Ma'idah, what verse?
89. Okay, 89. Oh, can you recite that? Yeah. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الإيمان فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهاليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة. Okay. So you are referring to Al-Ma'idah verse 89, and your group decide and say that it refers to the absolute of the Islam. Okay. Hello, Osman? Yes. Okay. Yeah. So you are referring to the Al-Ma'idah 89 to emphasize your explanations regarding the absolute of Islam. All right? Yes. Okay. Ibu Rahma, ada tambahan Ibu terkait absolut dari agama Islam? Di rujukan yang kedua itu di surah Al-Baqarah, Pak. Ya, di Al-Baqarah ya. Al-Baqarah itu. Karena sumber Islam itu ada di Quran. Jadi Al-Quran lah yang menjadi patokan. Mengapa juga dikatakan absolut? Karena Islam ini adalah wahyu, produk ilahiyah. Ya, jadi kebenarannya bersifat absolut, bukan produk manusia, bukan wad'i. The Quran is not the productions of humankind, but it was produced by Allah Subhanahu wa Taala. Okay, the additional information from group 4, you may refer to your explanation to Al-Baqarah chapter 3 verse 147. Tolong dicatat untuk meyakinkan, emphasize, menekankan penjelasan Anda. Please refer to Al-Baqarah verse 147. Al-Baqarah 147. It talks about absolute. Okay, let's continue. We have like 5 minutes to go. Balance. Group 5. Di group 5 tadi ini we are lucky to have Faras from Jeddah, tapi selalu go in go out. Oke, yang ada hanya Fauzan. Fauzan bisa menjelaskan? Bisa. Oke. Islam tentang balance. Jadi Islam itu seimbang. Kenapa? Karena Islam sudah mengatur antara akhirat dan dunia. Bahkan ada suatu kisah ketika Nabi Muhammad SAW mendengar kabar bahwa sahabatnya Abdullah bin Amr bin Ash berpuasa setiap hari serta selalu sholat malam. Kemudian Nabi bertanya kepadanya, apakah kamu menjalankan yang demikian? Lalu ia menjawab, betul wahai Rasul. Nabi lalu menasihatinya bahwa jasadmu mempunyai hak, begitu juga matamu mempunyai hak yang harus terpenuhi. Apalagi keluargamu yang harus kamu penuhi hak-haknya. Hal ini seperti hadis yang diriwayatkan Imam Bukhari dalam kitabnya Al-Jami'us Shahih. Jadi kisah di atas memberi isyarat kepada kita bahwa manusia harus pintar dalam membagi waktu dan tak terlalu berlebihan dalam urusan ibadah atau disebut gulu, sehingga kita mampu membagi kewajiban dan hak orang lain yang harus terpenuhi. Lalu ada ayat juga yang menjelaskan di surah Al-Qasas ayat 77, wa bataghi fi ma ataakallahu ad-daral akhirah wa la tansah nasibaka minad dunya. Artinya, dan carilah pada apa yang telah dianugerahkan Allah kepadamu atau kebahagiaan negeri akhirat, dan janganlah kamu melupakan bahagiamu dari nikmat. Dari seperti yang kita ketahui dari ayat tersebut, kita bahwa akhirat sangat penting, namun dunia tak kalah penting. Ibadah merupakan keharusan, begitu juga kerja untuk mencukupi kebutuhan keluarga dan juga kewajiban. Jadi akhirat dan dunia itu saling berkesinambungan. Jadi kapan kita melaksanakan dunia, dunia pun juga ikut. Seperti menafkahi keluarga. Jadi dunia pun juga ikut. Jadi kita tidak bisa terlepas. Bagaikan burung di langit yang terbang. Sayap kanan sebagai akhirat, sayap kiri sebagai dunia. Seperti begitu.
Beautiful illustrations. Okay, beautiful illustrations. Ya, ilustrasinya bagus sekali. It's like a bird. The first wing is dunia, and the second wing is akhirat. So the key point for this that we have to balance between our life in dunia and our life in hereafter. Never prioritize one of them. It should be balanced. Jangan memprioritaskan salah satunya, tapi ada keseimbangan keduanya. Apalagi besok balance minggu terakhir toh. Okay, iya terakhir besok Bu balance-nya, tapi sainsnya kan masih lanjut toh. Oke, balance yang sudah selesai, jadi selesai dunianya balance. Nah, sekarang sainsnya dilanjutkan. Oke, untuk akhiratnya. Oke, jadi itulah keseimbangan yang kita miliki. Oke. Baik, ada yang mau ditambahkan Ibu? Sebelum rujukan keseimbangan itu juga bisa dilihat di surah Al-Jumu'ah ayat 10 ya. Kebetulan hari ini hari Jumat. Ya, faiza qudatis shalah fantashiru fil ard. Ya. Selesai salat kembali melakukan aktivitas. Oke. Thank you Ibu. Oke. Habis midi, masih ada tahu the last one. Flexible. Ladies and gentlemen, please welcome group 6 that is going to talk about flexibility of Islam. Siapa ini yang mau bicara? Muhammad Sawit Nawir. Oke. Your time's now. Ya, saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Said Munawir dari Fakultas Kedokteran Gigi dan teman saya bernama Nurul Arifah dari Kedokteran Gigi. Di sini saya akan membahas kenapa agama Islam itu fleksibel. Karena pada satu sisi itu ia tegas, dan namun di sisi lain itu ia sangat fleksibel. Kekakuan dan fleksibilitas ini adalah hal yang paling menarik dalam Islam jika dikaji secara mendalam. Kita ada beberapa contohnya. Jadi misalnya dalam Islam itu dibolehkan menjamak dan menggabungkan sholat dalam satu waktu jika berada dalam perjalanan. Dalam Islam jika ia tidak sanggup sholat karena sakit, maka ia bisa duduk. Jika tidak bisa duduk, baring. Jika tidak bisa baring, gerakan tangan. Jika tidak bisa juga gerakan mata. Jika tidak bisa gerakan nafas, bahkan hingga seseorang terjebak macet bisa sholat gitu. Nah, maka dalam Islam itu sebenarnya kita diberi sangat banyak kemudahan agar kita bisa melaksanakan hukum-hukum dan kewajiban kita sebagai umat Muslim. Itu saja, Dok. Terima kasih. Thank you very much. Mudah tapi jangan dimudah-mudahkan ya. Okay. This is a good illustration too. When you want to pray but you are not feeling well, you cannot stand up, then you can lay down, you can sit down. When you cannot sit down, you can lay down. You cannot lay down, you can just move your hand, your mouth, okay? If you cannot do that at all, berarti sudah harus disolatkan kalau begitu. Ya. Kalau sudah berdiri tidak bisa, oke, diberikan waktu untuk duduk, oke, duduk tidak bisa, berbaring tidak bisa, oke, melakukan hal yang lain yang lebih yang bisa dilakukan, tapi kesemuanya tidak bisa dilakukan, berarti sudah innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Oke, Ibu Rahma ada yang mau ditambahkan Ibu? Iya, jadi tadi itu contohnya fleksibilitas di bidang ibadah khusus ya. Tetapi yang paling banyak kita temukan fleksibilitas ajaran Islam itu pada ibadah muamalah, yaitu yang berkaitan dengan hubungan dengan sesama manusia. Sosial. Iya, sebab di situ memang membutuhkan dinamika pemikiran yang baru untuk membuktikan bahwa betul-betul Islam ini memberikan jalan keluar yang terbaik terhadap masalah-masalah yang berkembang di tengah-tengah kehidupan masyarakat. Silakan Bu, lanjut. Berikan contoh ya, di dalam surah An-Nur kan diperintahkan kaum perempuan menutup aurat ya. Bagaimana menutup aurat itu terserah bagaimana kreativitas manusia itu ya. Mau model seperti Malaysia, mau model seperti Arabia, mau seperti Indonesia, silakan. Jadi kaum perempuan silakan menjadi perancang busana muslimah. Tetapi prinsipnya menutup aurat. Ya mau modelnya seperti apa, silakan berkreasi. Ya. Itu fleksibilitas.
So there are two flexibility. Flexibility, first one is regarding the ubudiyah, terkait dengan ibadah, and the second flexibility is regarding the social life, social and community. So how we behave among the community, bagaimana kita bersikap di masyarakat. For instance, wearing hijab. Okay. Tadi reverse-nya kemana Bu? Surah An-Nur ya? Ya, Surah An-Nur 33. Okay. So An-Nur chapter verse 33. Okay, jadi fleksibilitasnya bisa dilihat. Okay, you may want to become a fashion designer, Muslim fashion designer, so you can pick up in many aspects, maybe from Indonesia, from Malaysia, from anywhere around the world, to be more creative in understanding about flexibility. Okay, jadi silahkan pahami fleksibilitas itu sebagai sebuah langkah yang bisa tetap menjadikan kita sebagai Muslim yang tidak kehilangan jati diri. Okay. Okay, baik. So we have 6 already, and now I think the time is up, and I believe you will have another course, another meeting after this. Saya meyakini bahwa teman-teman masih punya kelas yang lain. Today we have 14. Mudah-mudahan Feras masih Feras is still here. Okay. 14 students. Later after this, please visit Sekolah. There is a reading. A very important reading too, about the writing of Imam Syamsi Ali. Itu ada tulisannya Imam Syamsi Ali. Tolong dibaca, because I'm gonna put a test, formative test about this reading. Jadi tolong dibaca. Nanti akan ada kami berikan tes formatifnya untuk melihat how deep your understanding about the writing of Imam Syamsi Ali. Okay, ada di bahan bacaan itu, ada di self-independent study, readingnya ada, tolong dibaca. Nanti kita akan berikan tes formatifnya. Okay? Excuse me, Doc. Okay. Feras? Can you do this discussion, Doc? Yeah. Can you raise your voice, please? I'm from Saudi Arabia. Yeah, I know. Oh, baru bergabung ini, Feras. What can we help you? I need to do a discussion about Islam, Doc. Islam teaches us to be moderate and balanced in all aspects of life. Whether it's relation, worship, relationship, ideas, or daily activities, principle, moderation is one of the defining characters of God character in Islam. Yes. And Allah said, Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةٌ وُسْطًى لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا. Those we have made you a justly balanced community that you will be witness over the people. And the Rasul alayhi salatu wassalam will be a witness over you. Surah Al-Baqarah 143. Thank you, Doc. Okay. Thank you, Faras, for giving a closing statement, I guess. Yeah, closing statement from you. Thank you. We appreciate that. And we hope that next week you can join us again, even though we have 5 to 6 hour difference, including Oswan. So we are happy to have you here in our class. So giving your ideas, yeah? Okay. Because, I don't have the table of that, like, table. It's fine. At least we listen to your voice. Thank you. Okay. Okay, guys. I guess time is up here now. And we will continue our discussion next week about Islamic law and human rights. Kita akan bicara tentang hukum Islam dan hak asasi manusia. Meeting 6 and meeting 7. So there are 2 meetings about Islamic law and human rights. Okay. So thank you so much for coming today. Hopefully what we have done today will be something beneficiary for our life, and we appreciate your time. Kami menghargai waktu Anda. Thank you so much, and stay healthy. Keep your distance among others. Wash your hand to avoid the COVID-19 viruses. Okay. Bye-bye. That's all. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.